En byrjum á Pétri Tyrfingssyni sem hefur verið harðorður í garð þeirra sem stunda höfuðbeina og spjaldtryggs meðferðir. Það er rétt að geta þess að Kastljós bauð fulltrúum frá félagi höfuðbeina og spjaldtryggs jafnara að taka þátt í umræðunum, en þeir þáðu ekki boðið. Hétu velkominn. Takk að þér. Hvað rekur því það að hafa uppi svona stór orðin og gerir í grein á netinu og reyndar í aðsendi grein í Morgunblaðinu líka? Það er siðferðileg og fagleg skylda mín við sálfræðingastéttina og almenning þessa lands að maður sem er sálfræðingur eins og ég tilheyrir þar með heilbrigðisstéttum að hann leyfi sér það að boða lækningaaðferðir sem að hafa ekkert gildi hafa ekki og geta verið hjálpróf starfsemi og þessu ber ég að vara við. Já, og þarna talar við grein Gunnars Gunnarssonar sálfræðin sem að byrtist í Fréttablaðinu og hefur verið sagt frá hér í fréttum í gær. Já. Gengur hann svo langt að tala um að þessi höfuðbeina og spjaldtryggsmeðferð geti læknað einhverfu? Er hann ekki bara að benda á þetta sem möguleika til þess að þeim sem í þessum sporum séu geti kannski liðið eitthvað ökk betur? Nei, þetta námskeið sem að þarna var haldið var beinlínis verið að kenna fólki að nota höfuðbeina og spjaldtryggsmeðferð til þess að lækna einhverfu. En það sástu það að Stanley Robinson var að útskýra þetta fyrir okkur í gæri fréttum. Og þegar þú ferð á netið og athugar Íslendinga sem er að kynna höfuðbeina og spjaldtryggsmeðferð, að þá er talið upp alls konar kvillar sem að þetta á að lækna, eins og einhverfu, ofvirkni, lesblindu, námsvörðuleika, kvíða, þunglindi og halda áfram, svefntruflanir og ég veit ekki hvað. En er verið að lofa lækningu? Er ekki frekar verið að benda þetta sem möguleika til þess að fólk kannski mögulega finni þarna einhver svör, frekar en að einhverju sé lofa, frekar en að þú lofar einhverju þegar þú tekur fólk í sálfræðina? Það á heilbrigðisstarfsmaður ekki að gera. Hann á ekki að mæla með einhverju sem að bara kannski eitthvað. Hann á að hafa eitthvað fyrir sér í því. Og það er allt í lagi að ráðleggja fólki hluti sem almenn skynsemi segir okkur að sé holt og gott fyrir okkur. Eins og ef við erum þunglind þá er gott fyrir okkur að fara út að labba og það er gott fyrir okkur að borða morgunmat og þar hefum við gott alveg. Þetta segir almenn skynsemi okkur líka og við getum alveg búið að það. En þetta eru kenningar og þetta eru aðferðir sem hafa ekkit einu sinni með almenna skynsemi að gera. Fyrir utan það að þetta byggir út á kenningum sem er hreitt hugaburður. Vegna þess að ég veit að það er talsvegð óanægja með þessi ummæli þín hjá þessum hópi sem að leggur stund á þetta. Hefur þú sjálfur lagt þig eftir því að kynna þér þetta vegna þess að þú verður náttúrulega að gera það? Er það ekki? Já, ég hef kynnt mér þetta bara alveg ágætlega og nægilega held ég til þess að geta haldið því fram að höfuðbeina og spjaldtryggsmeðferð byggist á 5 gramma snertingu á líkamanum í hérna í stoðkerfinu. Hugmyndin er svo að það sé hægt að hafa áhrif á mænuvökva og heilavökva með slíkri snertingu og með því að hafa þetta byggist eitthvað á einhverjum taktföstum hreyfingum og þrýsti hlutum og einhverju slíkum sem eru hérna að eiga að vera á þessu svæði. Það hefur verið gerð athugun á því hversu sammála höfuðbeina og spjaldtryggsjafnarar eru í greiningum sínum á vandamálinu með þessari aðferð. Og það hefur nú komist í ljós að ef að við tveir varum svona jafnarar að við erum jafn oft sko sammála greininguna bara eins og við myndum vera fyrir tilviljun. Þannig að greiningar sátt sjá þessu fólki eru þetta núll. Og finnst þér þetta þá, ég bara sé það á látraðinu, þér finnst þetta bara að vera algjört bla bla? Já, það finnst mér. Já. Er þetta skaðlegt? Þetta getur verið tilfinningalega skaðlegt, já. Þetta getur trublað fólk. Ég álít til dæmis það að þetta geti trublað foreldra, til dæmis sem eiga einhverf börn. Þetta getur valdið þeim tilfinningalegum sársauka. Þetta getur líka gefið þeim falskar vonir. Þetta getur líka gert þá foreldra sem ekki trúa á þetta reiða og komið þeim í uppnám vegna þess að þetta misbjóður þeim að sjálfsögðu, það getur haft þau áhrif. En aðalatrið málsins er það að heilbrigðis starfsmaður er að mæla með þessu sem að er aðalatriðið hjá mér. Já. Sko, fólk má stunda þetta kukl en þá gerir það í nafni þess að vera kuklara. Mér er alveg saman það. Já. Og þá gagnrýni ég það bara sem sko kuklara. En hins vegar ef einhver er læknir, sálfræðingur, hjúkrunarfræðingur eða annar heilbrigðisstarfsmaður sem að heyrir undir lög og siðareglur heilbrigðisstétta, að þá finnst mér ástæða til þess að gera athugasemd við það. Já. En hvað, af því að þú talar að þetta getur valdið svona einhverjum tilfinningalegum skaða, en er það ekki þannig að oft er fólk að leita í eitthvað svona vegna þessi hefðbundnu vísindi sem að þú ert nú boðberi hér fyrir? Já.
þau veit engin svör. Fólk kemur á tómum kofanum hvað þau varðar. Af hverju skildu menn þá ekki fara einhver aðra leið til þess að finna svör sem hefðbundnum vísindin hafi ekki? Já, hvenær, af hverju þurfum við þegar að skynseminn getur ekki sagt okkur hvað er satt sem var og vísindin getur ekki sagt okkur það og það er sem sagt eitthvað gat í þekkingu okkar eða aðferðum, þá er ekki þar með sagt að við eigum að fylla út í það með einhverjum hindurvitnum og dularfullum kenningum sem að samrýmast ekki á neinn hátt því sem að við vitum fyrir. Nei, en er ekki eðlilegt að fólk leiti óhefðbundin að leiða þegar þetta hefðbundna gefur ekki svar? Við skulum orða það þannig að það er mjög skiljanlegt að ef að ég er í vanda og það stendur eitthvað á lækningu og ég er með alvarlegan sjúkdóm, þá er ekkert skiljanlegra heldur en það að ég leiti allra ráða til þess að líða betur eða fá bót meina mína. En það væri nú ljótan, Sigmar minn, ef að þú kæmir á heilsugæslu eða kæmir inn á sjúkrahús og getur ekki gengið að því vísu að þeir menns og konur sem þú mætir þar, að það fólk byggi á bestu vísindalegu rannsóknum og sé ekki að byggja á ykkur öðru. Mm. Alveg á sama hátt eins og þegar þú ferði gulusíðunar í símaskránni og pantar eða pípulækningamann, þá gengur þú útráði að hann muni fylgja byggingarsamþyndinni, muni nota alþjóðlega staðla og annað þýmvíkt. Ef hann alltaf er bara að fara að kukla og gera þetta svona einhvern veginn og fykti í þrýstijafnaráðinum og svona, bara því að svona þetta hefur gengið illa hjá venjulegum pípulækningamönnum, fyndist þér það í lagi? Já, áhorfandi verður náttúrulega að meta það hver áhorfandi fyrir sig. Alltaf þú ferð á gulu síðunar og ferð kukklara til að kukla í pípulækningunum heima hjá þér, þá er það á þína ábyrgð og allt í lagi með það. En við viljum ekki að pípulækningamennir bjóðu okkur upp á aðra heldur en faglega pípulækning og sama er með heilbrigðisstarfsmenn. En kannski er þetta ófullkomin líking vegna þess að annars vegar er fólk að berjast mögulega fyrir lífi sínu og sína vandamanna og hins vegar erum við að tala um eitthvað annað. En einhvern veginn höfum maður á tilfinningunni að samfélagið er allt miklu opnar á fyrir þessi dag heldur hann var. Já, sem að er stór hættulegt. Bíddu nú, það eru tengst hérna á milli þessara lækningaaðferða og kenninga sem það byggir á. Eins og Stanley Robinson sagði í gær og stendur í þessu viðtali í allt, þá segir hann þar, tekur hann undir þá skoðun að fólk að einhverfa geti stafað á þessum bólusetningum við barnasjúkdómi. Og ég vil minna það á það, í síðustu viku eða vikunum þar áður, þá eru okkar smitsjúkdóma læknar hérna á Íslandi, þeir hafa áhyggjur af því að það eru 5% foreldra sem ekki skila sér með börnin sín til bólusetninga. Með öðrum orðum, svona skaðlegar hugmyndir, svona skaðlegar kenningar. Þú sér beint saman ekki að það? Já, það er leiða til þess að fólk er að taka persónulegar ákvarðanir á afskaplega hæfnum forsendum sem að stofnar heilbrigði barna þeirra og annarra barna og þjóðarinnar í raun og veru í hættu. En er það ekki svolítið hrokafull afstað að halda þið fram eins og manni finnst stundum eða mér finnst stundum felast í þínum orðum að vísindin í dag geta gefið öll svör því að þau geta það ekkert? Því hef ég ekki haldið fram. Nei. Ég geri eingöngu þá kröfu til fagmanna að þeir hafa sönnuna byrðina. Ef þú heldur fram að höfubinn og spjaldtryggsmaður þeir geti læknað einhverju, þá kemur þú og sýnir mér fram að það. Þú segir ekki eins og Stanley Robinson sem sýnir það hversu mikið skottulæknar og lotar hann er. Nei. Hann kemur alltaf í vörð skottulæknisins. Hann segir, þið eigið að vera með opinn huga og koma og afsanna það sem ég er að segja. Nei. Hvernig heldur á þjóðfélagi væri að við þyrftum að elta alla grillufangara út um allt og afsanna alla vitleysu sem þeim dettur í hug? Nei. Þetta er ekki svona. Nei. Ef þú býður lækninga aðferð, svo sýnir þú fram á það að hún hafi gagn. Og þú gerir það með bara eftir settum viðurkenndum aðferðafræðilegum reglum. Og það ætti að vera vandalaust. Önnur eins en fjárplóstarfsemin í homópatíunni og lithimnu meðferðinni og höfuðbein og spjaldtryggsjöfnuninni, báertækninni, fílþýguri og öllu þessu. Nóir peningar fær þetta fólk. Þetta fólk er með meiri peninga heldur en ég nokkuð tíma ríkisreikin á Landspítalanum. Af hverju getur þetta ekki fólk ekki komið að rannsaka árangur en að svo komið með hann? Það heldur að við tökum mark á sögum. Ertu í þeirri stöðu og hefur þar forsendur til þess að geta gjörsamlega svona sópaðis út á borðinu og notaði þessi stóru orð sem út að við það? Já, ég er í þeirri stöðu. Er það? Þetta heita skottulækningar og hindurvitni á Íslandingum. Sjáðu til, kenningin byggist á einhvers konar orku, þrýsti, svona pípulækningar, orku, kenningu um líffærafræði sem að sko við trúum ekki á. Það er talað um að menn lesi svona líkamann. Hvaða kenningar eru þetta? Þetta eru 15. og 16. kenningar líkamsstarfsemi. Það segir stundað um aldir, mörgum samfélögum, og fullt af fólki sem að finnst þetta að gera gagn. Þetta er uppgöldað um aldamótum, höfubinn og spjaldtryggsjöfnum. Hvernig getur þá talað, svo við tökum bara dæmi úr fréttunum, hvernig getur þú tekið upplifun foreldri sem að segir að barninu sinni líði betur eftir þetta, hún séu stóran mun á því?
hvernig geturðu sagt, nei þetta er ekki rétt, þetta er eitthvað annað, þetta er bara eitthvað krutt, hindu, vitn og bull? Ég efast ekki þessa upplifun. Aftur á móti finnst mér vera til einhver önnur sennilegri skýring á því að hverju barninu líður betur. Já, en heldur en þetta. Er það? Einfaldlega vegna sem við höfum fjölda dæmaðið um það. Ef ég fer í einhverja meðferð sem kostar einhverja pening og ef ég reyni að gera eitthvað sem var, ef við frum einhverja svona meðferð, heldur þú komir á eftir, þú hefur tekið meðferðin alvarlega og haldir því fram að það hefur ekkert verið gagnverið aðeins. Má þá ekki segja það sama en sálfræði meðferðina sem þú ert að veita? Nei, suma sjálfsagt að því. Já, í fyrsta lagi vegna þess að ég reyni að beita hugrænni atferlismeðferð sem hefur verið staðfest að hún hafi gildi í vísindalegu rannsóknum. Ég stunda sjálfur rannsóknir á því að það gerir gagn sem ég er að gera í mínu starfi. Nú, þegar ég get ekki beitt þessum aðferðum, þegar ég sálfræðingar náttúrulega fórst við annað, þetta er svona skilgreind handamál, þegar ég fæði til fólk til mín og stofuna mín og svo framvegis, og kannski þessar aðferðir eru ekki beinlínis við, og þá beiti ég nú svona almennri siðfræði og ömmu sálfræði og önnur þrýlingu. Já, er ekki hægt að segja þá að það sé einhvern konar byggjum og hjátrú hinduvirkni og hvað þetta nú allt er sem að það er? Nei, amma kennir okkur góða siði og já, sko sjáðu til að hér erum við ekki með almenna skynsemi, hérna erum við með eitthvað sem er fyrir utan það. Og stundum þarf fólk auðvitað, einhvern góðan ráðgjafa sem beitir bara hefðbundinni íslenskri almennri siðgæði. En hvað, hérna, í þessum orðin þínum öllu felst líka ákveðin hvatning til fólksinn í heilbrigðiskerfinu og víðar að vera varbergi gagnvart svona hlutin. Tvímælalaust, já. Samt hefur heilbrigðisráðuneytið og fleiri tekið undir það að við eigum kannski að gefa þessum hlutum meiri gaum. Hvað finnst þér það? Það er bara heilbrigðisráðuneytið algjörlega á rangri braut. Já. Það er verið að gefa því undir fótinn. Sko, ef að heilbrigðisráðuneytið allar að taka þetta inn og viðurkenna þetta, setja þetta á skrá eða eitthvað. Þegar þeir eru að gera það í auknum mæli? Já, þá þarf á heilbrigðisráðuneytið auðvitað að segja við menn og leið, þið fáið að koma á skrá ef að þið geti sýnt fram á það að þetta hafi eitthvað gildi. En sko að taka inn einhver svona hindurvitni á þess að gera neina slíka kröfu, ég sé ekki neitt við því. Finnst þér aldrei geta farið saman vegna þess að sumir sjúkraþjálfarar nota þetta með fram annari meðferð, nálastungur, alls konar nutt og þess aftar, fer þetta aldrei saman? Hvað saman? Þú minnist á óhefðbundið og hefðbundið. Við skulum bara kalla hlutina þegar nöfnir sem þeir nefnast. Annars vegar ertu með lækningar sem að byggjast á einhverju rannsóknarheimildum og hins vegar ertu með eitthvað annað. Og þetta er eitthvað annað. Og spurningin er það hvort að við viljum það að fagmenni þessu þjóðfélagi, heilbrigði starfsmennir, hvort að við geta treyst þeim að þeir byggi á einhverjum hagnýtum rannsóknum sem að sýna þeim fram á það að það sé vitið því sem þeir eru að gera eða hvort þeir eru bara að gera eitthvað sem þeir dettur í hug og það sem að kemur af, ég veit ekki hvað þeir eru að hafa. Pétur, takk fyrir komuna. Takk.